Kardom, neli Run Ingti Kathar, pini adap abirta angton pen arjupontha. Manipur alongri along tomon herai lapen arve ketheparpik ajok penang an nahokponlo. Manipur State alongri arlo along Aru niphai pho arni menmen tomon herai lapen arve kethe kanghudam ajok ke-ongdung ahem arit kenahokpon lapen tovarpi ajo anta gari motor kacheleng kesung pen danglok gari motor anta kahenodun. Sonsi herai keklo ahir kangtang rak kedo pen ajok hem rit kanahokpon penang an nangdolo lapen tovar kedam kevangji aphan anta akesung anatsi dobomlang pusi birta ripdunlong. News Desk Report, Karbi Anglong News. Antina Sangma nini aphrang hem pen kajui amat non puhon ta hem chevangvedet. Aru niphai pho arni Dhansiri constituency keparlo Doldoli Forest Gaon amekar Dilila Chan Marak achor Antina Sangma nini aphrang hem pen Doldoli railway station kedam pu pen hem chevangvedet. Lasonsi achor Dilila Chan Marak pen pherangke athengno nangkepachinidun atengke kedamtang nini aphrang mate Aru niphai hini arni adap porphai nerkep apor malom Antina Sangma abang asomar banghini lapen achor aphan bi tekangkoksi Doldoli railway station an kedamji pu pen non puan sitame hem nangcheleledetlo pusi chethanpon. Lapen kangbodet Antina Sangma asarpi pen kaningjepon thuke donrap ahemsi dobom pu pen ningjepatheponbomsi pini arni anta chevangvedetlo puta ningjeponthu, lasi thana along ta lamhoi sitame pidamdetlo pusi ningjepon. Lasi nahok le do pusitame osomar aphan mathara hem chevangthunon pusi achor Dilila Chan Marak lapen kangbodet Antina Sangma asarpi pen choningri pedopon. Lapen badu le thekponlong pusitame ning keme pen labangso contact number 6002340840 along kabirta ponji aphan choningripon. হয়। আপোনাৰ ছোৱালী হয়? অ। আপুনি কি ক'ব বিচাৰে? আপুনি এগৰাকী মা হিচাপত। ছোৱালী মানে দোকানত ଯାଇছিলে, হয়। দোকান পৰা আৰু ঘূৰি অহা নাই। কোনদিনা গৈছিলে? বৃহস্পতিবাৰ দিন। বৃহস্পতিবাৰ দিন? অ, মৰ্ণিংতে? হয়। মৰ্ণিংতে। 8 বাজি মানতে যাইছে আৰু না, অ। দোকানত। দোকান পৰা আৰু মানুহটো নাপাতা হৈ আছে এতিয়া। আচ্ছা। অহাই নাই। আচ্ছা, আপোনাৰবিলাকতো লগতে থাকে? হয়, ওচৰা ওচৰি আছে। আপোনাৰ ছোৱালী ঘৰ? হয়। আৰু আপোনাৰ ঘৰ? হয়। নহয় জানো? অ। তো আপোনাৰবিলাক এইটো কাৰোবাৰ কাৰণে ছাছপেক্ট হয় নেকি? কাৰোবাৰ কাৰণে ছাছপেক্ট নাই। মই ভাবিছোঁ দোকানত যাইছে, আহিব নেকি? আচ্ছা। না, এইটো বইনীবিলাক ঘৰত যাইছে নেকি, এনেকে ভাবি কিনা থাকি আছিলে আৰু। অহা নাই, অহা নাই। আৰু পিছত না তাৰ মামা ঘৰতে যাই লৈছে, এনেকে ভাবিছে। হয়। তো তাতে বি যোৱা নাই বোলে, মই ফোনা ফোনি কৰিছে। আমাৰ মাহীবিলাক ঘৰতে বি ফোন কৰিছে, যোৱা নাই কৈ আছে। এতিয়া মানুহটো ক'ত যাইছে, এইটোৱে ক'ব নোৱাৰে। এতিয়া সেইটো কাৰণে এনেই আপোনাৰবিলাকতো ধৰক বেছি দূৰতো নহয়, নহয় জানো? অ, আপোনাৰ ঘৰ বা আপোনাৰ জোঁৱাই ঘৰ, আপোনাৰ ছোৱালী ঘৰ, হয়। হয় নে নহয়? অ। আপোনাৰবিলাক এনেই তাৰ, আপোনাৰ ছোৱালী আৰু জোঁৱাই কিবা কাজিয়া, কিবা হৈছে বুলি আপুনি কিবা দেখিছে নেকি? নাই, দেখা নাই। শুনিছে নেকি? নাই শুনা ন? নহয়, একো শুনা নাই। একো শুনা নাই। খালি দোকানত গৈছে, এইটোহে। হয়। পোৱালীবিলাক বি কৈছে, "মা, দোকানত গৈছে," এনেকে কৈছে। হয়। মই দোকানত গৈছে, তো দোকানতে গৈছে ভাবিছে আৰু না। এনেকা থাকিছে। পিছতেতো মানুহটো নাপাতা হৈ আছে এতিয়া। আচ্ছা। এইটো কাৰণেহে মাতা হৈ আছে। আচ্ছা, আপোনাৰবিলাক এতিয়া থানাতে দিছে না দিয়া নাই? দিয়া নাই, থানাতেতো দিয়া নাই। থানাতে দিব লাগে নহয়, আপোনালোকে নাজানে নেকি? দিবতো লাগিছিল, হ'লে পাব নেকি, আহিব নেকি ভাবি কিনে আৰু দিয়া নাই। মানে আপোনালোকৰ পৰিয়াল মানুহবিলাক কাৰণে খবৰ কৰিছে? হয়, কৰিছে। আমাৰ ককাইৰ কাৰণে বি ফোন কৰিছে। তেতিয়া কি কৈছে? ইয়াত অহা নাই এনে কৈছে আৰু। অ, অহা নাই মই কৈছে। মাহীবিলাক কাৰণে বি ফোন কৰিছে, অহা নাই কৈছে। হয়। এইটো কাৰণে আপোনালোকে আজি মাতা হৈছে। অ, আপোনালোকে আমাৰ কাৰণে মাতিছে। হয়। এতিয়া আপোনালোকে আমাৰ মিডিয়া হৈ কিনি আপোনালোকে ছোৱালীৰ কাৰণে য'ত থাকক, আপোনালোকে কি মানে তেওঁৰ কাৰণে মাতিব বিচাৰে? হয়, মাতিব বিচাৰিছো মানে। এতিয়া আমাৰ ছোৱালী য'ত বি দেখক মানে ঘৰত মানে খবৰ কৰক আৰু এইটো। ল'ৰা দুজন আছে, হয় নে? ল'ৰা আছে সৰু 2 বছৰৰ। অ। এইটো কাৰণে আৰু মাতি কিনে এইটো খবৰ দিবলৈ আৰু মাতিছো আপোনাক। আহিব লাগে। হয়, আহিব লাগে ঘৰত। নাতি পোৱালি লৈ কিনে না আহিব লাগে। আৰু তাৰ, আপোনাৰ ছোৱালীৰ লগতে তাৰ সৰু এজন বাচ্চা বি লৈ গৈছে, হয় নে নহয়? হয়, হয়, 2 বছৰৰ হয়। অ। এইটো ল'ৰাটো, ল'ৰা পোৱালি হয়। আচ্ছা, আপোনাৰ এই নাতি হয় ন? হয়, মোৰে নাতি হয়, মোৰে ছোৱালী হয়। নাতি কেইজনৰ নাম কি কি আছিলে? এইটো লৈ যোৱাটো লাক্কি বুলি নাম আছে। লাক্কি। হয়। ছোৱালী না ল'ৰা? ল'ৰা হয়। ল'ৰা হয়। হয়। তিনিজনো ল'ৰা? অ, তিনিজনো ল'ৰা আছে। আচ্ছা। লাক্কি, এইটো লাক্কিৰ পৰা অলপ ডাঙৰটো ডিৱেল, ডিৱেল। আৰু এইটোৰ পৰা ডাঙৰটো জয়েল। জয়েল। হয়। আচ্ছা, তিনিজন। হয়। তিনিজন পৰা জয়েল, ডিৱেল আৰু লাক্কি। হয়, লাক্কি কাৰণে লৈ গৈছে ন? হয়, লাক্কি কাৰণে লৈ গৈছে। আচ্ছা, ঠিক আছে। Okay, thank you. Howraghat Sub Division Bihu Udjapon Committee lapen United Students Union of Karbi Anglong USUKA Howraghat Regional Committee atum pen ingdeng kep apharman ningkan isek Bohagi Utsav ameipi kepamanpon. Aru achiklo niphai phli arni Howraghat constituency keparlopon adim lake Howraghat Municipal Board keparlopon Sankardev Sisu Niketan pathu aklam along ingdeng kep angdeng Bohagi Utsav nithom angbong pen kechengsi Aru niphai hini lapen Aru niphai kethom lapen kejutsi lake Aru niphai phli arni henlo. Laso along ason ason kachepatedun along kaprek kaprek ahamphang pen kevang Diphu, Volongkom Aji, Uttar Borbil, Beloguri lahai atum a-team pen chepateponlo. Kechengsi anong-e kachepalongdun best team lake Diphu pensi chepalongponlo. USUKA tiripi Howraghat Regional Committee meiphu Bibison Teron lapen kongchunbang Jintu Hazarika alanglitum pensi Bohagi Utsav asai amo anta alanglitum pensi cheparidengpon. Adunthu kachophapon lunsepi Jyotika Kropi Karbi Anglong pen kelongdun Indian Idol 2012 season along alamthe aputhak ta thihek pen kelongdun alamo masapso chethanpon. Lapen Howraghat constituency MAC Ajit Kumar Dey mate non kikhidunbom Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Chairman Assamese akhei atum Bihu Utsav pu katalondun alamthe masapso thanpon. Chinthong MAC keparlo Rongjangphong pen Mondoli adak atovar kaselampi apot rong nerkep arat atum Team Karbi Anglong kejapon Doctor Tuliram Ronghang, local MAC Avijit Kro atum aphan pate kindok arong asarmar asong pen kachoropon. Kedamtang ningkan ko-an lone gari motor, arphek hanso, chek kaipho, bepar keklem kesung thektik, arve ar-e ajo gari motor kachingkoi nang. Lasi non kopai keme ason Umdihun pen Mondoli adak tovar kasemarpi apot Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen local MAC Avijit Kro atum aphan chorolo pusi rong arat atum pen kurvangthu pi pajirponlo. Lapen bangso atovar prapjin pen kehuttang ajo Sangti Harlong pen kepanai dap serakji aphan rong arat atum pen choningri ponthulo. Amri pen Hemari Bongrung, lapen Chinthong pen Martin Engleng, Karbi Anglong News. Tum ladak lakha kethom Chinthong constituency achom kimi PS, nelitum rong nerkep arat pen nelitum media along kevang nangkok abang ke lalo. Athema nelitum aphan, nelitum kachetoidun Karbi Anglong Autonomous Council lapen nelitum Chinthong along pen local MAC nelitum kachetoidun Sir Avijit Kro alangli nelitum aphan labangso gari motor kacheleng atovar nelitum arni ke-ong apa pen apor ke-ong pen nelitum request dun mate choningri dunlo lapen non lapu-an choningridet aphi pen non nelitum aphan nangpi nangpajirlo lapen labangso nangpi nangpajir pen nelitum ta ning aronglo, nelitum PSAC ta, nelitum rong nerkep arat ta. Lasi labangso atovar kacheleng lake Umdihun to Mondoli sitame, nelitum aphan kadokave 7 kilometer an lapen labangso 7 kilometer abang ke non nangchengbomlo lapen mane dak nelitum patikin dok arong an nanglelo. Labangso nangle pen nelitum rong arat atum penang an adim chelangdunlo, chelangdun pen kechokche adim nelitum rong asar lapen nelitum PS isi mane nelitum PS hini dokoklo non ke PS hini arat pen nelitum chelangdun, chelangdun pen mane elong longni nelitum kechokche angthek chethekdam long asonsi nelitum ta chethekdam longlo. Lasi la Umdihun arleng parai herai lapen dak nelitum patikin dok arong akung along labangso arleng abang ke nelitum aphan la Longthom arleng abang ke ajat abidi pen sitame nelitum Karbi Anglong Autonomous Council kacharipon CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen nelitum local pen kachetoidun MAC Sir Avijit Kro aphan sitame nelitum choningrilo. La Longthom akarleng abang ke nelitum aphan nangbor-i pipo, un an ke nangpajon pipo mate ako labangso akarleng abang pavedetji aphansi nelitum ahin pen nangchoningrilo. Lapen hala nangkehut kecheng ajo lapen hala isi JCB humni do lapen non hala finishing a JCB abang ke mala hala drain kehut abang asapso mane amejar ateng pen kalidet asonsi nelitum chethekdamlo. Hala abang ke un asonte mane parnuk chet nanglang anlo jo. Lapen la kadokave labangso atovar ke kilometer throksi an do. Lasi nelitum nangchoningrilo, la Longthom akarleng abang ke nelitum aphan penap penapdik amat engineering lapen SDO lapen PWD department lapen ke nelitum kachetoidun MAC sir Vijit Kro nanglitum vang pen nangchihumri pen labangso akarleng along nelitum PS isi chot kali, nelitum PS hini rong nerkep arat ta nangcherap nangchetodunpo lapen labangso akarleng along abangke pavedetji mate aside kaprek nanglangpivekpo pusi nelitum ta ningthelo. Lapen neli lamthe neli media along kaningjedunji alam abangke lapu-an chotlo. Roha along Kalpana Baruah pu ahem lo kecharli amen pen kebidun karlitang Rahul Rongpi apran kedam. Pinpur me ili Karbi sarsar palamthe kipu ason, phodet tengnedet pu ason thakthaksi kedamtang karlitang Sumila Ronghangpi kesung chetongdet pen aphi ta ili Karbi akhei a-osomar atum aphan kaprek akhei ahem kebidun ington vangvelang. Kedamtang penang an organization atum pen pusitame ilitum a-osomar atum aphan bang akhei ahem kebidun ington nangpo pusi hang taram ponlo. Bonta isi alamthe abangke emethang adim atok ano along kecharli ahem kemesen kave lapen lo thanbang atum methang asai kachedam kepangkrive ajoksi osomar kethek nangji aphan penang an kedukdet mate tangka maha kave atum ke bang akhei ahem sitame bidun kok titilo. Lasi labangso aputhak Karbi Anglong Autonomous Council kachari kethe keding atum lang charidun thek asonte mesenji lapen karlitang Rahul Rongpi asarbura Sarthe Rongpi ahin pen kethe keding lapen CEM, EM atum aphan labangso aputhak nangcherapdun vektha pusi kachiningri pedopon. Amri pen Hemari Bongrung, Karbi Anglong News. Kardom, kadokave Karbi Anglong arat do-an aphan tame. Non nelitum kedo lake ladak Durong arong alongsi dolo, ladak karlitang Rahul Rongpi ahem thekup athengno alongsi non neli arjap-iklo. Nelitum karjap nangkok aputhak jasemet pet ladak Rahul Rongpi pu alangli lo kacharli amen pen Roha, lo kacharli amen pen Roha along Kalpana Baruah pu ahem chobidun pen non kesung kachetong nang, laso aputhak si nelitum dak nanghumrilo. Lasi laso aputhak nelitum Karbi Anglong arat aphan isi message mate kapachini kangtung abang lahelo. Je ili Karbi akhei atum lason ison pen ison lo kacharli amen pen kachetong nang do-olo, kedamtang Sumila Ronghangpi pusitame alangli lapuson lo kacharli kebidun ajoine pensi alangli pusitame kesung pho nangkoklo. Lapuson thakthaksi non karlitang Sumila Ronghangpi ahem adunghet ladak pen kilometer 2 ke-3 baksi dolo, ladak Durong arong along non lapuson thot akhotona keklangchu ladak Rahul Rongpi pu arta ningkan 12 a-oso aphan haladak lo kacharli pu amen pen Kalpana Baruah ahem kebidun pen lapuson kichi arpum si dak non kachevan nang lapuson abangke ilitum ningduk meme. Lasi kadokave Karbi Anglong arat do-an aphan pusitame nelitum kapachini kangtung abangke lapulo je mesen pen mate matha pame pen le nanglitum asomar pusitame kapacharli ahem ba nahok le bidunji pusitame bidun pame non. Athe ilitum ison pen ison kachetong nang sitame do-olo. Lasi non ilitum ladak karlitang Rahul Rongpi ahem nanghumri pen asarbura atum pen pusitame ithi thini arjupon nang. Husband ma? Nemang ke Sarthe Rongpi ko. Anke Durong lo, Durong lo, rong bak. Tangte la nangli sopo lason kachetong nangkok aputhak nangli ahin pen than thate. Sini Germany ne ke theklong de po jo nong ke pholok lo he. Amat ne ta dak si ke matha damlo. So pen si ke thima pusi lason si ne ta ning dolo he, matha ponlo. Amen abang koson ni? Monisha. Kali. Oh, Rahul. Rahul Rongpi. Rahul Rongpi. Lasi nihim pen pu hen jo na than thek si. La kebidun ahem amen koson ni? Padma Barua. Ahem si bidun. Kodak lo? Kalpana Barua. Kodak lo? Roha. Roha. College school ara hai. Te nangli sopo arta ningkan ko-an bak dopo? 12 bosor bak si dola. Kacharli angdeng ke ko-an ne? Nerkep lo. Tangte ningkan ko-an pensi nanglitum kebidun lo? Ningkan ko-an bak dopo? Isa ke ningkan kep hisap si dolang kebidun. Ningkan kep. Thak, la kethe keding atum aphan kopisi puji? Kethe keding abang puji ba ma, mo la kam ho nangrap ma nangrap re ma pu aphan sona lo. Ning keding pa. Tangte laso aputhak abang ke? Ne lapu la. Theklongde de lapu jo mane honde ke nangtum rong ketheng re ma kechok re ma lasonsi. Nihin pen ning dula ke matha pon ke. Bang kosonson ning ke theklongde de ma bana than an si neta than thekchot lo. Ada ke osomar alam ta adi nangkok lo. Bang mobile pen kachipu ke thenat ta ho. Mobile konatsi kebilo pusi karju ta ho. Anke hala Rahul abang ke nikor pul he. La abang thakdunlo, thakdunde ta ho, thakdunde ya ta damjui ta ho. Damjuilo, anke abang avedetlo, rilo ta ho, anparke la nening abang ke konatsi kedo ma pu. Ke aphi atum abang aphan phone call lo, o Rahul ave aphi pusi. Karjulo ke thanlo ta ho, anpare than pen o dopo rino pulo ta ho, ke pang ajar rilo, ke hapang hinsi. La Rahul pu abang pachidamlo ta he. Anke nening abang ke damlo menmen, ari choram perlo, phit he. Ansi ta chinidunlo ke la mobile pu ethevet alam kachipu pen ke la nanglelo he. La ethevet kachipu pen te lapu-an si pathiloji pu ke. Neta ning dukpik an he. Pare sita hem vang ne sodet ta kam nangrap.